Honoré Tekampé pour la version française, psaume 92. Il est beau de louer l'Éternel et de célébrer ton nom au Très-Haut, d'annoncer le matin ta bonté et ta fidélité pendant la nuit. Sur l'instrument à 10 cordes et sur le lit au son de la harpe, tu me réjouis par tes œuvres, ô Éternel, et je chante avec allégresse l'ouvrage de tes mains. Que tes œuvres sont grandes, ô Éternel, que tes pensées en sont profondes. L'homme stupide n'y connaît rien, et l'insensé n'y pense point garde. Si les méchants croissent comme l'herbe, si tous ceux qui en font le mal en fleurissent, c'est pour être anéantis à jamais. Mais toi, tu es le Très-Haut, à perpétuité, ô Éternel, car voici tes ennemis, ô Éternel, car voici tes ennemis périssent. Tous ceux qui en font le mal sont dispersés, et tu me donnes la force du buff. Je suis arrosé avec une huile fraîche. Mon œil en se plaît à contempler leurs ennemis, et mon oreille à entendre mes méchants adversaires. Les gisses croissent comme les palmiers, ils s'élèvent comme les cèdres du Liban. Plantés dans la maison de l'Éternel, ils prospèrent dans les pavis de notre Dieu. Ils portent encore des fruits dans la vieillesse. Ils sont pleins de sève verdoyant pour faire connaître que l'Éternel est juste. Il est mon rocher et il n'y a point en lui d'iniquité. Que Dieu bénisse cette portion de l'écriture pour l'édification commune de nos âmes.